impahla ibhluke bayibe mdaka nje ihlamba ndiyimapa ndiyilinde wash and wear inyemusi ndiyilinde ndingene kuwe nalo set phinde ndathukwa ngomnye umntana ingxaka ndiyilibala nto yalaa mntana owandithuka kwakuthiwa nguNanisi enamabelo amakhulu ehlala apha entlako 17 kwenye intwana kwabo kwakusithiwa nguMasijongi ehlala phaa kwenye laa mntana wandithuka phakathi kwabantu utsho ngebhlukhwe enye ndilikrwala xesha enebhlukhwe enye yabona lapho esasithuko salaa mntana utsho ngebhlukhwe enye zange ndikwazi nombetha zange ndikwazi nothini sandibetha nda-out ngala mini nda-out ndabhekabheka into yoba ngobani abajongileyo ndayishiya kwalaa ndawo because nyhani kubuhlungu uthukwa ngento nayo yabona unentloko enkulu kuthiwa intloko ngathi ibhasi uye nqoma ndinayo nyhani entloko ingathi ibhasi nyhani iba buhlungu ngawuthukwa ngayo iba umntu akuthuke ngento yakubetha nyhani mbetha ndadize laa mntana ndashiya kaloo nto kwaphela kwaloo futhu nandinayo andikangeni ebuseleni elaa xesha heyi elebhlukhwe enye lena ndaqoma okay ndabona amajita apha hamba ngomkhosi ziyobamba inkunzi zibuye zinxibe iNike zaziwa